Әрі селен достар, бүгін де қош келдер, сөргіме Рамаза, менің қасымда Мади. Йо, достар, қайсыңдар? Я бүгін бізде необычный видео болайын деп жатыр, яғни біздер тест өтетін боламыз. Мен емес, Мади өтеді, келесі ютубер жазып кетіңдер, кім болсын, кімді шақырайық қонаққа. Ошым, қарсындаш, бұл нандай ойынғы. Біздер қазір легкий, средний, жесткий деген нандайтын боламыз. Короче, легкийден бастаймыз алдымен. Яғни бізде қазір фото шығады. Ал сол фото қашақта орналасқаны Мади бізге картада көрсету керек болады. Өте қызықты ойын, және де сіздерге де қызықты деген ойдамын. Өйткені GTA ойнайтындар бұны білу керек. Достар, міндетті түрде видео лайктарыңызды ұмытпаңдар, каналға тіркеліңдер, подписаться кнопкасын басып, біздер болса ендеше бастаймыз. Достар, бүгінгі видеоның спонсоры BricksBet компаниясы. Спортқа немесе киберспортқа тігетіндер болса, менің Рома деген промокодымды терсеңіздер, сіздерге 260 000 теңге бонус берді, сілтемесі закрепленный комментарийда. Так, біздер легкийден бастаймыз. Бұл жақта таймер ештеңе болмайды. Начать игру, кеттік ал, басталды. Так, Мади, давай, мына жерді сен тап енді. Мысалы, трасса түйедегі, мысалы, осылай көрсетейін жақсылап тұрып. Мені даже... Бол ма? Да, трасса түйедегі. Так, қай жақта? Ойбай, басқа жақта бас жердін. Так, мына жер ма? Түйбегі, көтер. Так, мына жер ма? Жоқ, оңға. Не? Солға, сол кішкене, сол. Осы жер ма? Болды, осы жер. Точно? Жақсылап қарал мені. Жыбы. Точно, уверенсің ғой? Иә. Все, Мади жыбы осы жер дейді. Короче, көрейік ал. Предполагать дегенді басатын боламыз. И бізде Мади точно тапты, прикинь, 5000 балл ұтып алды. Короче, ваша догадка оказалась на 14 метров дейді. Короче, 14 метрден сәл несек қалдың ғой, көрдің ба? Құрсай? Мхм. Кішкене, неяқ қой негізі? Нен тип тұру, па идея. Кеттік ал, келесі. Следующий раунд. Ой, ну, қайттан не істеп жүргеніз. Кет, келесі. Так, келесі бізде осындай жер екен. Трасса ғой. Қай жақ трасса? Кәдімгідей оң жақ трассаға шығатын трасса ғой. Так, оң жақ трасса мына жер ма? Жоқ, солға. Кайзон трассасы. Ана көрдің ба? Қапқара бірнәрсе тұр ғой. Қапқара тұр ғой. Түбегі. Соң солға. Соң. Аха. Сол болды осы жер, қой метка. Так, көрейік ал қазір. Мади чота жақсы справляться етіп отыр. Предполагать деп асатын боламыз. И 8 метров дейді, прикин, база жоқ. Уже бағана 14 болған, енді 8 болып, кішкене жақындап келе жатыр. Әдемі табады екен Мади, кәдімгідей жақсы біледі екен картаны. Сіздерде угада дейсеңіздер, давайте комментарийді ұмытпаңыздар. Кеттік ал, следующий. Ай, мына жерді таппайсың, ау Мади. Е, нақты мен өзіңді бірінші көріп тұрмын. Мынандай жер бар ма еді? Мосқонау. Натуре мынандай жерде болмаған мен, прикинь, GTA-да. Мосқонау. Сен боп пен? Артқа шықшы, артқа шығуға бола ма? Артқа шығуға неқы ма? Шықсай бір жаққа. Болады. Мынандай жерде болмаған мен реально бірінші рет. Прикинь. Карташы? Мхм. Так, карта. Ана оң жақ картаны ашай. Кас. Жақсы, өзіміздің центрымыз орал қойық. Так, все, кеттік ал, ехала. Давай, что там? Қаланың ішінде, ну, примерно. Я оң жақ трассаға. Осын мост ма? Жақындат. Мхм. Сол жақты, дүйік томақ көрдің ба? Иә. Соның төбесіндегісі. Нәйір ма? Короче, сол жақ ортасы сол, короче. Жоқ, астыға түсші. Нәйір? Кішкене мыша. Все. Белгілейін ба? Мхм. Так, белгіленді. 1, 2, 3. Еба, базарық. 4-5 дейді. Ана, 4-ші раунд қой бізде айтпақшы. Короче, общий бізде 5 раунд екен. Негізі, бір раундты 2-ші рет қайталанып кетті ше, негізі карта, иә? Бір раунд пропускать етіп жүрдік бізде. Ну ладно, еш етпес. Короче, Мади дұрыс жауап берді. 5000 балл алды. Вообщем, сұрақтары дұрыс екен. Так, кеттік ал, келесі. Нәйір табын. Нәйір енді бәрі білетін шығар енді. Иә. Алты бақан бұрынғы мафиясы. Сол жағы ғой. Так, примерно бұл бізде мен астыға. Так, нәйір ма? Астыға түс. Дәл сол жолдың ортасы ғой, иә. Нәйір ма? Так. Точно ма? Иә. Предполагать. Ема, дұрыс, достар. Короче, Мади бүкіл сұрақтарға жауап берді. Смотреть резюме дейді, неяқта қарандыр. Короче, біздің қателіктерімізді көрсетіп жатыр, неяқта. Біз бред
қателескен жоқпыз негізі. Карта екінші рет қайталанып кетті, содан кейін пропуск еткен болатынбыз. Ну, короче, Мади по идее бүкіл сұрақтарға дұрыс жауап беріп тұр ғой. Енді біздер неқта қазір қарандыр. Отключение движения дейтін боламыз. Мынаны қосамыз и таймерді қосамыз. Таймер керегіміз бәлде. Керегіміз ба? Керегіміз. Тағым дегенше не? Иә. Жёсткий ма или средний ма? Қайсысы? Давай средний, потом жёсткий көреміз. Средний кеттік. Таймерді алып тастаймыз. Отключить движение камеры, қандай қозғалтатынды алып тастаймыз. Или жоқ, давайте жёсткий деп бірақ алып тастаймыз, пока что траверсиналар. Средний. Оларды автоматически қойылады екен ғой, қара. Алып тастасаң болмайды екен. Средний өзі қойылады екен. Еще таймерді қойылады екен, прикинь. Так, начать игру кеттік, басталды. Так, бізде загрузка болып отыр. Карта загрузить етіліп отыр ғой. Так. Қай жерде? Бұрынғы сен респаун заправка соты өбесінде болды, оңай ғой. Так, қай жақта жүрсің? Ричмондқа көтер, ана. Көтер, сол түбесі. Сол жақ. Сол жаққа заправка тұрсың ғой сен. Қарасай, түбесі ғой сол. Наерма? Иә. Так, енді көрейік. Предполагать. Базар жоқ, дұрыс, достар. Играть следующий раунд дейді. Кеттік ал, следующий раунд. Мади молодец, картаны жақсы біледі екен. Мен, аны қалай табасың енді. Йо-май. Анам біліп тұрсың ғой примерно, иә. Мен біліп тұрмын мысалы. Өзің ойланып қалдың ғой, ой, мына қаяғы. Білдім, болды. Қаяқ. Неге апар? Так, сенде шорт түбеге. Жоқ, көтер. Жақындат. Қаяққа? Түбеге, мышкан түбеге. Оң жаққа. Осы ма? Точно? Осы. Давай, кеттік ал. Предполагать басатын боламыз. И бізде дұрыс, прикинь, 7 метр дейді. База жоқ. Кеттік ал, следующий раунд. Мади молодец. Так, что за жер мынау, а? Мына білемін қай жақ екен. Мен біліп тұрмын. Подсказка дейін ба? Жоқ, білдің ғой, сен шорсың бер жағын трассаға черный жаққа баратын. Картаны аш. Картаны ашамыз. Сен де шорсың қай жері? Солға. Наерма? Сон төбесіндегі жолға. Нома? Сияқ. Так, осы жер деп тұр примерно. Кішкене наер сияқты мен ойымша. Ладно, предполагать басатын боламыз. И... Мади дұрыс жауап берді ғой, мен кішкене итер жібердім де. Негізі Мади дәл тауып тұр екен. Үш раундқа да дұрыс жауап берді, молодец. Кеттік ал, следующий бізде төртіншісі. Так, Персиус деп тұр неяқта. Қаланың іші екені көрініп тұр. Мынау қиын болады енді қазір, Мади. Қай жерде? Қала кір. Түбеге көтер. Қай жақта біліп отырсың? Солға. Мышкан солға. Солға. Солға астаға түсір. Осы жер ма? Осы жер ғой. Так, кеттік ал. Біздер предполагать басатын боламыз и бізде төрт метр базар жоқ достар. Мади дейтін кәдімгідей картаны шарт етеді ғой. Бір GTA-ның любой картасын лақтырып жіберсем бұл адаспайды ғой, бұл GTA-ның картасына. Кеттік ал, следующий. Так, қаланың шет жағы чуть-чуть енді. Мынаны танып тұрған шығарсың, мынаны біліп тұрған шығарсың қай жақ екенін. Так, я біліп тұрмын. Мынаны біліп тұрған шығарсың, мына заңнан біліп тұрған шығарсың. Кішкен түбеге көтер, түбеге көтер. Солға. Болды, осы жер. Оңға. Осы жер ма? Оңға. Дәл осы жер. Все, предполагать. 0 метр болады, қара. 9 метр дейді. База жоқ. Тамаша результат, достар. Мади бірінші, екінші раундқа да әдемі жауап берді. Так, енді біздер. Ең қиыны ол хард. Хардты қазір істеп көретін боламыз. Саған 30 секундтық таймер беріледі, 30 секундта жауап беріп үлгеруің керексің. Ешқандай подсказканы алмау дейтіндер жоқ енді. Ал, кеттік ал, басталды. Ей! Мынау бағанағы емес па, иә? Тоқта, давай, угадай дей салшы, давай, неқта, 20 секундқа, давай. Трассаң жаңағы ғой, жынды ма? Қай жер? Соң ортасы. Осы жер ма? Иә. Предполагать. Еба, дұрыс, прикинь. Өзім таңдап бердім ғой, енді өзің қойып бердің ғой. Ладно. Бұл бірінші раундта болған болатын, ешін етпес жарайды. Кеттік ал, келесі раунд. Мынау қудың ау реалінің іші. Негізі ше, по идее, басынан көреміз ау. Так, бізде қара қандай жер. Картаны, камераны бұрамаймын, Мади өкінішке орай.
Білем ғой, білем ғой, біздің респаун. Мынау, иә. Мына роктардың базасы ғой, 3-ші серверде, иә. База шағы ғой, примерно. Не қазір, иә, қазіргі біздікі. Қажер, наер ма? Наер ма? Так, сол жағы бағаны мышқа апар. Баған апардың ғой. Наер? Баған апардың ғой, соған, соң жолдың бер жағына. Былай? Жоқ, жоқ, бер жаққа, бер жаққа жолдың. Былай? Бер, так, кішкен сұр жол, жолдың. Былай? Перекроска жолға ше, астыға түрсей. Былай? Түрсе астыға, жоқ, жолға ше, кішкенде қуыстыру, кішкенде. Мынау ма? Долбой ол. Мынау ма, мынау ма? Ә-ә-ә-ә. Давай, үлгереміз ө? Предполагать. Еба, дұрыс бірекен, базар жоқ. Ал кеттік ал, келесі карта. Эт, қайттан нау шықты, ойоп, дегелік. Яқта пай деше қайталаны берді сияқты карталар, мен ойымша. Так, мына жерде сен угадать етіп қойғансың. Ладно, бұл предугадать басты, келесі картаң көрейік. Бұлар уже қызық емес, бұларды уже көріп қойғанбыз дегендей. Эй, мынау тағы да шығып тұр ғой, прикинь. Мынау тағы да шығып тұр. Вообщем, короче, бар ғой. Бір сөзбен Мади біреусін жауап берді, қалған төртеуі бізде қайталанып отыр ғой. Так, тағы да қартты бір рет бас көрейік, может, тағы да шығатын шығар басқа карталар. Жоқ. Тағы да сол шығады, достар, прикинь. Келесі раунд. Эй, вообщем, мынау қайталана береді уже. А вот, мінекей. Мынау басқасы. Еба, мынау қиын болды енді қазір. А, сен қозғалтпайсың еще бұны, ә? Не, қозғалтамай мен бұны, кап, мен не камера. Ебай, мен олай айта алмайсың ба? 19 секунд, 18 секунд. Біттім да, картаны аш, трассаға бар. Трассаға бар, кішкене көтер. Тук-тук-тук-тук, астаға түр. Бос жер болды. Түбеге қайттан, түбеге. Пример, не? Дұрыс емес. Бля. Наяғы екен ғой. Мади дұрыс жауап бермеді. Дұрыс қой, 500 метр ғой. Ну, короче, харттан бәрі қайталанып отыр. Менің ойымша, негізі легкий вариант келесіде керек емес деп ойлаймын. Басқа ютубелерге ше. Басқа ютубелерге сразу медиумнан бастау керек и харттан бастау керек менің ойымша. Либо изидан бастау керек и харттан сразу секіру керек. Қалай ойлайсыздар, достар? Давайте комментарияға жазып кетуді ұмытпаңыздар. Келесіде кімді шақырамыз, осы видео сіздерге ұнады деп ойлаймын, егер ұнаса міндетті түрде лайктар басуды ұмытпаңыздар. Негізінде Мади бүкіл сұрақтарға дұрыс жауап берді, бір қателік болған жоқ сенде, ә? Ну, кішкене жаңағысы ғана, кішкене расстояние алса кетті, а так былай Мади өте жақсы результат көрсетті. Ал достар, осымен видео бітті. Сіздермен болған мен Рамазан, және де Мади. Лайктарын басуды ұмытпаңыздар, каналға тіркеліңдер. Келесі көріскенше, давайте.